खा साजाकनाय खा यगजाकनाय मांप्लि कासावि फाइख्या बुकुक सुकुसरि de Burma bisik niromui thongrok lajak cancer bemar manjagui tirfrao tei hamrui malia hinui doctor rok bai sajakma bai tabu mokolni mukti kagya chawi totra thangya mokolni mukti reke ngui tongjaka bukuk sukusari de Burma phataro tlang phunuknani bagui lukurokni thaniwo khabai khukbai Chuba Sankha bukuk Sukusari de Burma koktomani bisingti saimangkha kami bastoli lokhiram kami wo hinui tei borokni Chuba jaknai account number bo iskino rejak tongnai o account number tino norok Chuba oi manai jotono thanjak khlaiui tipra sangui khabai khukbai khoksa khongnui norokni Chuba mungbaino bini cancer bemar hamui kifili thainai kaham ngui nei joto lukurok no bo koikya tamong mani nung cancer ngo koi bosor ngkha 2 বছর kana naikha sori ta bahing tongmani ne doctor rok naijagi tongna lasa naijagi tongo taso hotote hang thango sapa kaisa tongmen baise sade eko among tong khaya ko ro hini me ang tong kha cancer ngine ani kise suba ji lokoro ang himi rong ma yang ngi tong kha doctor banu naiman onyo jaga sitlang ni chashi wo bo jaga tlang ni sano no eko bumai tlang ni sawano nin logi khe kri kha kori ani logi bo kori ani basa mak tham tong ko ko chare khorok tam tong ta na ani jure khorok tam tong ang himi rong malia nini bung khe Sukusari de Bruma e parani MLA MDC rok phaide na pige oja nai phaike bor bor na nego chukisa de to baso bai ka paring eta na asbai nya ani kise sai choro re baji lukurong no tam ko kasana musung lukurong no tam ko kasana musung lukurong no kise re de kasana musung ta suba su klani kasana musung ta na Manjak mani ke chani bemar ni bisingti bono sini tirprani je paita hospital to sumbo treatment khaya ai bono o jaga o bini sori bini bosak sustong niya abon bagi sing tabu bono phatar haste otlangani bagi saito hoi tonglayo ge aboni bisingti boni family ni boro suja jaya ge ekdom weekly family ge sing lukurani thani abon suba sonayo je bini ekdom tam sanai bini logi sombo bini bono khibi kalangi thangka ge tai bini bosaro tongo katham khorok tam chikon eben usuk jaya sarai ma ge sing sodo bomani simiya sing bosaro ni bagi bo sing subasu ma sanla chinai karon ke boma bo to onek tabu serious condition tongo ge je bono first to last bono je treatment khaiman a hospital ni theke to bono mane bini rogi kono sustongani laino thangni aban bagi sing tabu bono phatar hasteo talangai naina mujung phatar hasteo ge actually ke to bono ge to saima khaje tata abo talangni hospital talangni hinai je phataro Mumbai shahara ge sing talangnani bisingti pono asu phankolo gen bagi sing tabo lukurong Chuba ma Sankha phaikya sini MDC MLA bo sungno Chuba nani kok to saikalang phaikya ge sini MLA sar ge bo to directly GB hospital bo je puro admission tongo apuno bono thangai nei akonai naikha ge sini sar songno bote ko kobona musung je bini asukbai to bini shorirok success ngla karon ekdom family bongni ekdom normal family tangkhe sa salainani oba he family ge tei bini sarai chikon chubaya rono bo sing bongni bage bo sung suba ko sang para bo jaga mo para ge mo bisi ke bastule bisi khobjago ge o parani mung ge Lakshmi Rampara ta na ঠিক আছে